Feliz Navidad a todos, feliz Navidad a todos, feliz Navidad a todos. y año nuevo feliz. Muy buenos deseos les traigo hasta aquí. Feliz Navidad a todos y año nuevo feliz. Quiero un pastel navideño. Quiero un pastel navideño, quiero un pastel navideño. ¿Quién lo hará para ti? Muy buenos deseos les traigo. Están montando el árbol. Feliz Navidad a todos. ¡Hola! Feliz. Nos vamos hasta comer. Mi primera Navidad. Hasta comerlo. Nos vamos hasta comerlo. Los niños montando el árbol. Hasta aquí. Muy buenos Y tú venga, Miriam está estudiando. Mañana sábado ya no hay escuela, pero Miriam estudia, es estudiante. ¿Eh, Miriam? todos nos gustó el pudding. Haciendo los deberes. Todos nos gustó el Haciendo los deberes. pudding. A todos nos gustó el pudding. Muy buenos deseos les traigo hasta aquí. Feliz Navidad a todos.